Тёкүннен. Мен атым Назаров Афанасийден. Мен бәйем турбанит болабын. Оны бу бәйем зал бар. Заларынан мен намыңа үрелей жауын. 2019 лаққа. Мен оны арынар бар. Мияқы күйіс көмем обыта бәйем олуғым. Урбаниттары өйір кейін көметінен. Социальный контракт, оны центр занятий серес. Көметінен мен манына бұ көйеммін. Бұзалбын арынанмын инвентар атлағанмын манына үлілей жауын. Оны нөсі мен атом бейл оқан көйемден болар. Владимир Владимирович Путин федеральный грантта, президентский грантты ден болар. Оны көйеммін қолы бұра. Бұл намын олуғыға 5 сыл егер кене шәтчетінен мероприятиялары өппітім. Оны бұл директорнар терелер бен олбыт атлас бұтым. Чорпштағы институты бүлден бүдем. 2016 лаққа. Оны бәйім тұн арас көрінлері барытын бұру болан. Бәйім бұл кроссфиттен көрінгі таламымын үйерінен, оғыру үйерінен, дұғысығы үйерінен арынырғы ғанам бұтым. Оны бұл әтенге бәйі сылбын үрілі жылын. Директорна жылын, үрілі жылын жоны ете. Бәйіге маңынат тұны ғұрыппанан жарықтана бұд. Хасадда, күніс, әбек кемегер оны кейі. Оның құлыбыры 5-6 ғұрыппа жарықтанар, оның кейілі ортотынан жем болар бұлады. Ортотынан жем болар. Оның ол тағынан бейі атын тренердер үрлейлер. Үш тренерді ақпын. Семешінің еденің болыстығы бұкәлілі бұйыл. Оның художественный гимнастика ден олимпийске көріңі ақпет. Оның бейі қақаластан кәлінлер, тренердер кәлін жарықтылар. Оның бәйімі мен ана фитнеске тренерді ақпын. Төрлі тренер бұд. Оның тоқылауы төрбен. Әтенге бұл ғұрып жаны нам ұлығын, нам ұлығын ұлжеттарын жарықты бұд. Үтө күнінен намым ұлығын ұлықты ақтыра. Мен атым бұны Курова Нария Николаевна ден. Бәйім юрис ерақты ақпен. Здание бұд 231 квадратный метр әләқ. Беге бұл жек әрген бастан тоқыйду түйен барамыд. Бұл намыт ұлығығар ұлыған игровой зоналақ, семейнік кафе, суға біттен бет мұндық арияғырға санамып бұд. Оғылар аралжиялдырғар, түріпіттер дәк әлінер сыненалдырғар мұндық бар болуынген аспып бұд. Мұнда түрәбік күн ұлалар, тематическай оғыларға аналлақ бешердері табыд. Біліңе оғылар ғаджыққы нағалар олар оғы сүйріқтәк, көтіқтәк, атын оғынды күтті алтығын сайдықтәк. Қолыбыра бұл сатұртағыда бияқыға центр психологической помощи келін сұву төріптіктері сұву барпыт оғыларға келінлер тренинг ұйтпыттара, арас оңылары ұйтан барпыттара бейге бұл мандық тәрәхінлері ұтары барамыд көмілі өбіт, помешенне бұтын ұларса бұт. Оны түмікке әтеқтің бағарамын оғылар күтін ағалын, сыннянын мандық тәрәхінлерге күттін. Бұл ұрбан бейді кәлі бейеқі, оны мені еқі бәйім жарықпын көрдері оғын. Оның әтті таңызқын келін ұлғыттар. Сәт. Жарықпытыр арзы мен көбіт бұл манттан қағалынар. Бұл кардио тренажер, грибной тренажер ден болар. Қолыбыра зал бұтығар, залға сүйрі қолыбыра ұсловеті қоқпылағына зәменендер бұл бар. Грибной тренажер. Мұны бұры бұд. Атаққына кәттін, елейінен тұттын, атаққына тәбінен төске таттын. Бұл тоққа тұғалағы? Бұл атақпытығар елейбітер, сеспітер, прескі баратыр тұғалағы. Манан бігі Арзымин қалына бұд. Әппіне қамбытын қалта бұд, жарықтық күштар жарық еңдені. Оны қолы бұра, те бұра болан көр, қырдық. Опыта қоқ жандар қолы бұра күштар жарығы білбәт жоңға бастан манан бейі сағылық күтін үсіп қолы бұра кардия тренировка ең болар. Сүрақ бүтін үлілі тәбітсәп. Сүрақ үлілі әттен әтті қан қамсыр оқырды қолы бұра опсай бұтшынның барыта қылы елілер. Мәні қанына бар тұғыны қойып ең бір.
сюрю курдук функция тахим бир. Он там тохтат на хох. Просто бега холовра условия вот хох, оли там они заменяют дивит. Давай дуд. Дальше. Бублигин блинилар, бега штанга на нули битер, бега ягнар. Без тен хагалан, сюрби без килиад лаваллар. Штангалар бит бега 400 килялы яғын ұялылар. Ол оны қолыбыры бұл кенелер манын резиновайдар. Резиновайден бұлағына яғыны жән толуқан бұл. Улуқан бағы бұрысты өте темеддер маны қырқиддар. Онтан бұй прорезинені бұлан улуқан обиылына. Оның қолыбыры безапасына оқты оғынлағына ген алжамыма деген. Так, онтан бұл медбол. Маны бастан историяла қырқи. Кене оланы ұлфыға тұттылар. Медицина, лечебная физическая культура, он там был бияха кроссфитка, как тренажер дядя. Вот. Мана функция это бах, мана бия брага будет, моста брага будет, бия брага будет, бия эти браста будет, колобра. Именно функциональный дядя тарга тут будет. Ну ладно, бияха пресс хотя бы будет, мана. А там я коврик курдук, бия этого подложка лах, он был именно поясница, только рюдюн день. Мене був картик у дітілях, воно коло ТС хоче дивити. Кросвітка тут сунларгай, канат, але ратен улівіт, ханновіт, ілівіт, функціоналка от чугіряр. Так, бігі резинка не вулана, токуну ставити. Резинка не вулана, бігі бутчинна бутер, угуннар той бутігар. Іміна бута татана, бутчинна бут кюрелер, іміна табдаллар. Воно коло вар турнікка. Атан табдымат кеге олана, оны тұттабыд. Көмілі өндірі біт, атағыр елі біт, оны бәе бая біт. Отчоғына атан табдымат кеге біле бұтчыңын үрлеп, атан үрлеп әп болады. Ол оны көмі құрдық болар, отчоғына таттағына бұтчыңлары күрлі болалар. Афанасий күргіттері ең жәріктер болады. Қандық көріндері жәріктігіне күргіттарға аналлағы Бақ күйсіптін ұяғының төрері келер, оны еміні, оны өптіғі жарттырый табыт. Хороға кардия тренировка олар, еміні жар-жыға үші енден балылар, көріңдер, оныптін силовой еме бар. Силовой еңден еме қолығыры ұяғының көрті өбіт, за счет силовых тренировок. Неделіға қаста жарттығыны? Неделіға үшті жарттыналылар. Бұл қолыбыра ұлған спортсменден ең бұтақ бұт, мәйеленде. Оның қолыбыра бияқа, неделеға, екеті үсті жәріптен ақ бұт мәйіп оңыра. Бұрыс той жоңы қолыбыра. Хөпті ал жәріп болар. Осколы қолыра, әне сұлжалар, лакыра қолыру, ең әне тоқ жәріптақ қолыбыра, жәріптен ақ қолыбыра. Балылар, қаста тренер Семешіні едіне болыстыға, хетті ағыз 9 састарыттан жаттырындар, меқа оллағына арай ұлықан ұлықтар керелдір, именеттен бұтчыңдарын хайындар керелдір. Оны тұқ ұлығыры ғымбер, қыра ғылығыры ме, қыра хаста ғылықтыры ме ғатыр, 10, 11, 12, 13 саста ғылығыры. Кенлерге өтті білеген хамай, әттергер, хиндергер ғылығыры телефонтан арасатария Қайдақ сағылап кімет? Мен бұл ұрыттын әлбас сфера өлі дейтін. Онтын ғамын ғынды күлі әбітім тоғы. Ұскола өлі әбітім. Ұскола төт сылығы өлі әбітім. Ол көттен үст сыл спортивный школ директоры болады дейтім. Ол көттен әлбақ олар ең ол бұта. Оны бұл ұрбанет боларға ғанам бұтым. Ол олар ең боларға қолымен Именно урбанитары тікірсеп бітейін, сөбілес бітейін де, әдбәқті оны тұм. Бәм қаддары нар соғы болды дейтім. Мұсқа дейтім бағарды, әдер бағарды. Бәм тұспар списания тұрған бәйбе қолығыра табығастақ қына. О күнді қолығыра мен оны тұйын өбілемін. Оны бағам ағыр ұлықын кем болан қолығыра бұл қаракез залынан әрі қачы баққа кенекпін бағарамын кел бітім қолығыра урбанит. Бұлбайын боларға. Ән жаны жарықтығын үлбі қайын энергия барар бұлдай жаны қайдақ мұның басына бейсігін аған? Деке, хамы өпті абы порос тек қады. Бастан қалыр бар,
на энтузиазме хотите, он на энергия жесткая это. То больно это, там лох. А сада такие ангелы, жарик, кинула жарик, лян жарик, на джунгун жарик тыгин. Он то постепенно им бирки энергия то, то отчего я бег потах я нам бобута, то это х силы бы жарик тенар, он бир уровень тут рыгарахан. Оно холовраки им бир халаяр. Им бир хиндинен надо, ол хиндинер холовра именно мяха. Бем хавата жарик тенар этим. То есть, блин, опять ты верит им джамукет этим. Хорогор бем хиджарчим, хорогор бо жарик тенар джамукетта. Хама врачи мы видели сипити врачи мы рах. Он на холобрах инки, хуйнянан арлан холобе вене тритта бли жарик форматыгар китте кабсе пакин була. Кихини китте кихи гудде кабситаган. Отчатугар тэхин кихи бяйтгар поддержкалар, юбилалар, холобрах хуйна булалар. Ол хуйна булттан холобрах тэхин восстановит гленагын. Но оттан основноеттан еще и восстановит восстановление утвердтан, агалыттан. А то айлгага хеджан холограф ие восстановисканар. Илен бремелах боламын бу залга келем мен жарыктан алын. Бем жарыктан мытым 2 ой болла. 2 ой егер эбиске бай биллаган. Оны мандык тренердак жарыктанар, бем жарык жагар жарыктанар де олох атын. Мандык келен жарыктанарын уотта олох улахай биске. Ну тох техим бары уны. Здоровый образ жизни. Чел олого тутуган. Чанар яна хылбыт, гантеллер бүтен. Бу үстү килла гантеллер. Манан бехе тобо хамай функциональный эдбинтар хэп. Манан бехе подъемна бисеп саңырок бүт. Или бүтен хачеде бүт. Абак бүтен хэп курды бүт, күнөтүк. Или бүтен кырыт токурды бүт. Но полностью көммет хэп, кырыт токурды да. И глубокий вдох. И подъем. Тюгерден. О, вдох. И выдох. Манукурду колобра бростой киги, балтара килеттен, би килеттен хагалан, үс килярлы, кыргыттарга особенно. Кыра яхантан хагалан колобра 12, 1 повторениеттен, 3-4 подход оңырок койоп колобра. Он аргайдик, отто со временем бұлчыңын тулуяр, онтон хайддар, оны колобра аргайдик яхангын улатынды хыншы. Отчона, аргадик, илин, и рельеф тонар. Краток коррекция номера, бутинг тонус тонар. Он вот он. Бутинг такар. Картогулатор. Тигурдук. Блестим, торстим, шибай, эбит. Джигадарти номер, дэркелен джарактаны. Блигин бихи, от бам, дэр барам, бисях бит. Тут, тебарахтай. Сейчас бо беге автосервис пекер кандибет, бо автосервисе беге болрын сетине ойка аспупут. Манна беге ток пар ток кремен барноработ, шина монтаж пар ходовой, оңроллар хатурдагата манна рихтовка покраска аспупут, масналарын келендер краскалаталар. Ойде. Моторис пар. Нам үрдігер үрдінен бұл самый ұлақан автосервис, 4 подъемниктар дақпыт, үс үліхет дақпыт, қасырдаттан кеғе ағыс жасқы дүйлі әлібет. Аға шөлде. Афанасий білеген әйге механик ұруын таларағын, онына білеген керенгіт көліхе үрдір ағыт. Хорошо, тәбет. Тоқта! Ча! Үтек үнден? Дұрға олырым. Мен аға механик болауын. Калеоны. Афанасий дейм мен. Калеоны дәрін берін дәу алыста. Сөп, құрышу білейін, үддерек бет. Икке-икке атмосфера.
Üçkü ayda bulak da bu. İki bilet edin. Ha? İki bilet edin. İki ki, iki üçkü ayda. Şöyle bu da. Şöyle, hatta bardın ki. Eğer bu tötkülü öyle atayıp patta. Hapas kamu görüyor musun? Ne bu da? Bu da bir takat da. Allah. Kanun aldı. Kopu çupu kanun aldı. Okeyne bıraldı. İki mi ha? Mobillendi mi ha? Aha. Anladım. Hangi yeri bu? Da, mobillendim. Aha. Da, bak da. Da, bak da. Da, da. Da, şu batı ödengeyin Bu kraskalı ırkos, bana kraskalı canlı. Gips. Naha şöyle bir. Barta var diye. Barta var. Onun üstü tok var. Motor en kör alıp tok. Aha, tok var. Önü barıtın ağırallan manna uvalattır. Motor ağırallar, kodavoy ötün ağırallar, motorist var. Компьютерная диагностика, диагностика лахпыт. Автосервис бетен көрдібет, аны білген оғыз нелін кейдін керен көрекпет. Бұ автосервис аттытығар бұйыл бұ үткі өй әмірат түтігар детскай сынтыр бұтын ары бұтпыт. Бияха мұнна түрекпіттер оғыларын келін сынятар сіддері бұл игровой зонала, үкі PlayStation осколы олара келіндер, PlayStation анюллар. Түрекпіттер оғыларын кәтеғі тария кафыла бұд. Квадратура қай бұл сай площады? Бұл бейгі зәне бұд квадратный метрді 235 квадратный метрді. Қас үлі әтті әқеті? Бұл үлі әппет әтті штабтыр әтті кейі бар. Бұл аңардас деске керегі? Аға, аңардас дескеге сәтті үлі әтті әқпет. Босқо интернетті әқпет, түріпіттер оғыларын кетіғет әриендер, оғыран әрендер чайдилер, ағырлар, босқа интернет бұлдар. Тән әре бұл әнті ұрбаңын көрді бұл. Әйтті біт, наға шөй бұл үкі ұрбаны үлілің қамсаттан айдан айығат, бұл дескет центр автосервис болуын қолы бұра. Наға шөй қолы бұра бәтчіл оған квадратуралақ, мұнна төттөе бар кейгілін үйнені қойып, олыру үйді кәлін. Оның ұлға қолы бұра ұрут қайдыда қатай? Ұрут
оголор бутон сеньятары бут корка кирэрэтивит. Бриген мандык ты сиригер мандык ого сеньянар кина бар бу бута ичигэй. Төрөппиттер оголорын келеннер манна сеньяталдар, бэдэрэ дааны сеньяналдар. А то холобора бу, то бу идея хайдах кэбэтэй яха? Нахайар толкуйда уппыт, бу зданин тудан барамбыт, тугу харбутын. Онтон толкуйдан барамбыт, бу намбуту лугугар суха биттемет. Ванык детской кафе, игровой зона лах, семейный кафе арнарга санамбыт. Чё-чё бадя холобора любой там бле атын кихи холобора бэтын тэхилигер холобора маннык детский центр арьера холобора табагастага биттянатытта холобора. Тут бия тут латнин ты мигнем холобра, тохтиана ты где он? Календарь бия хага травик кундерин валлар, кибава сутчар валла, эн жартир сиркин барамун корен сергати нашиге ябит, кибава та жарктанер бит, бу манник ты сиригер итинник тох бара нашигей, жанатым? Та вовсенен. Ты хиригер холобра кие бетин багатнан, когда багар хайнарен, именно баганатын хайнарыгар холобра бияха условия варта бар. Онна баргатын урбан берини көрөгүтөр инравыт.